Амчыбжь хыркәшоуп, ираамҭоуп аспорт жәабжьқәа. Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҟны есхәаҽатәи адырраҭара «Аспорт адунеи». Сара уи амҩаԥгаҩ Асида Саӷариаԥҳа. Иахьатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит: еицырдыруа аҽыбӷаҟаза Џьамал Ҳалуашь иазку анҵамҭа, Аԥсны раԥхьатәи анапылампыл афедерациа ахада Едуард Ԥлиа игәалашәара иазку ареспубликатә турнир хацыркуп. Абокстә хәылԥазы аҟны Аԥсны аӡы разгаз Аидамиркан Черкесхан Џьамиров Қырҭтәылатәи аспортсмен диааиуеит. Амедиатә профессионалтә спорттә лига НФЛ 4 захьӡыз абокстә хәылԥазы аҟны адыгатәи аспортсмен Аидамиркан Черкесхан Џьамиров Қырҭтәылатәи абоксиор диааиуеит. Ари аиндаҭларатә хәылԥазы аҟны Џьаримов Аԥсны ахьӡала дықәгылеит. Аиԥылара актәи араунд аҟны техникатә нокаутла Аидамиркан аиааира игоит. Аидамиркан Џьаримов акикбоксинги атаитәи абокси рзы адунеи дачемпионуп, таитәи абокс азы Урыстәыла аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Иҳәатәуп, Аидамиркан Џьаримов иаб Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан адыгантәи зхатә гәаԥхарала еибашьуаз дышреиуоу. Появляется на арене с двумя флагами. Флагом адыгов, Республики Адыгея и, конечно же, Республики Ингушетия. Выступает он сегодня за Абхазию, но, конечно же, он из Майкопа, и представляет, вернее, в том числе Майкоп. Всегда находится в отличном соревновательном тонусе. Здесь начинает прессинговать. И мощнейший лоу-кик! Ничего себе! Вот это да! Победа лоу-киком! Один удар! В самом начале просто пробил ногу. Ой-ой-ой. Да, и там, по-моему, травма у Михаила Гогитидзе. Вообще вылетело бедро. Да, да, очень серьезная. Вот это да. Уважаемые дамы и господа, рефери Гейхан Шампинов остановил этот поединок на 50-й секунде первого раунда. И таким образом победу техническим нокаутом одержал Айдамиркан Черкесхан Джаримов! Поздравляем Айдамирхана Джаримова. Аҟәа ихацыркуп ауаажәларратә усзуҩ, ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥсны раԥхьатәи анапылампыл афедерациа ахада Едуард Ԥлиа игәалашәара иазку ахацәа рыбжьара ареспубликатә турнир. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны анапылампыл афедерациа раԥхьатәи ахада Едуард Ԥлиа игәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа иаартхеит анапылампыл азы ахацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир. Аусмҩаԥгатә аартра иалахәын Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак аусзуҩцәа, Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилак анапхгара, Едуард Ԥлиа иҭаацәа, аҳәаанырцәынтә асасцәа. Жәларбжьаратәи атурнир аартхеит Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Иара убасгьы асасцәеи атурнир алахәылаҩцәеи рзы еиҿкаан аконцерттә программа. Араҟа иқәгылеит ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Иааирума» акәашаҩцәа. Аиԥылара аартуа ажәахә иҳәеит Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Беслан Карчаа. От лица Государственного комитета по делам молодёжи и спорта хочу вас поздравить с началом турнира памяти Эдуарда Константиновича Пилия. Большой сын своего народа. Помимо спорта он работал, всю жизнь отдал развитию нашей республики. А волейбол он создал, можно сказать, фундамент для развития волейбола. И на сегодняшний день мы что имеем, что мы играем в чемпионате России, что проводим такие турниры, это всё благодаря его первым начинаниям. Иара убасгьы асасцәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо Едуард Ԥлиа иԥсҭазааратә мҩа дазааҭгылеит Аԥсны амилаҭтә олимпиатә еилак аиҳабы Валери Аршба. История абхазского волейбола имеет очень древние традиции, исторические традиции. Ещё в 1937 году прошлого века в городе Сухум состоялся первый турнир, где участвовало 40 команд. Не только Республики Абхазия, но и за пределами республики. Выходцы из Абхазии, абхазского волейбола, стали олимпийскими чемпионами. Это человек, который, где бы он ни работал, сделал очень много для развития Республики Абхазия. Аҭаацәа рыхьӡала Едуард Ԥлиа иԥа Константин Ԥлиа аусмҩаԥгатә ялахәызгьы еиҿызкаазгьы ҭабуп ҳәа реиҳәеит. В первую очередь хотел поблагодарить все команды за то, что приняли участие в этом турнире. Для нас, для семьи очень важно, что турнир живёт, что он продолжает развиваться. И мы уверены, с каждым годом, конечно, команд будет всё больше и больше. Мы со своей стороны, стороны семьи, всегда будем поддерживать турнир. Особая благодарность организаторам турнира, Государственному комитету, сотрудникам за то, что турнир вот в таком формате у нас продолжается. Спасибо всем, и пусть победит сильнейший. Удачи всем. Спасибо. Анапылампылаз ахацәа рыбжьара жәларбжьаратәи атурнир иалахәуп ф-командак рхаҭарнакцәа, урҭ Аҟәа, Пицунда, Тҟәаԥс, Владикавказ, Ҟарачы-Черкесск, Аахыҵ Уаԥстәыла. Иазгәаҭатәуп аицлабрақәа раан акомандақәа зегьы азыҟаҵара бзиа аарԥшны рхы шымҩаԥыргаз. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит аиқәшаратә система ахархәарала. Атурнир аӡбаҩ хадас дамоуп Аԥсны анапылампыл афедерациа аиҳабы Аслан Ҭырқьба. Аицлабрақәа мҩаԥыслоит лаҵарамза 31-нӡа. Адица Саӷариаԥҳа, Рамо Камкиа, «Аспорт адунеи». Ҟәланырхәатәи аҽҟаза Џьамал Ҳалуашь 23 шықәса ҵуеит аҽыбӷаҟазара дазааԥсоижьҭеи. Аԥсуа милаҭ хәмаррақәа ҽыла ампыл асреи аҵәыршәи рыхқәа рыҟны иара ицназго дыҟам Аԥсны. Аспорт азҟаза Џьамал Ҳалуашь иҭаацәагьы ари аус ахаҵгылара арҭоит, иҩызцәа, иқәлацәа рыбжьара пату зқәырҵо, ҳаҭырла изызнеиуа ҽыбӷаҟазаҩуп. Уажәы ишәыдаагалоит Ҟәланырхәатәи аҟаза иазку имиҵахо анҵамҭа. Еснагь ҳаҭырла аҽқәа ирзыҟаз, аҽыбӷаҟазара пату ззақәыз Ҟәланырхәа ақыҭа иалиааз Лиова Ҳалуашь иԥацәа рыхҩык аҽқәа рахь агәыбылра рыман ишқәыԥшыз. Урҭ руаӡәк Џьамал Ҳалуашь 23 шықәса ҵуеит аҽқәа дрықәтәоижьҭеи. Аҽыбӷаҟаза аԥсуа милаҭтә спорт хәмаррақәа ҽыла ампыл асра, аҵәеигәыдҵара рыхқәа рыҟноуп аицлабрақәа дахьрылахәу. Иахьа Ҟәланырхәатәи акоманда аилазаараҟны иаарылукаауа аҽыҩ ҷкәынцәа дыруаӡәкуп. Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо дыззымдыруа уаҩ дыҟам ихәмарра ала. Аҽыбӷаҟазара агәыбылра изыркызгьы аиҳабыратә биԥара роуп. Шьыкана Дариа, Смыр Иура ҳәа дыҟан, рыцҳа, Лакәиа Едик, Ҷкәын, Гочуа, абарҭ ҳаиҳабацәа рызынтәыкгьы Бзыԥҭа аипподром аҿы иҟан, убра ихәмаруан. Ааԥхьара сырҭан, нас убрахь сцеит. Аԥхьа «Звон» ахьӡын аҽыхәа, 22 шықәса хыҵуан, иажәхьан, аха цәгьала ибзиан, убри сақәдыртәеит. Иара ачемпионат Абхазии сегьыхәмарит, нас хәыҷык голкк ҭасыршәын егьин, саргәаԥхан. Ус хәыҷы-хәыҷла ахәмарра ҳалагеит. Шьҭа сыхәмаруеижьҭеи са 23 шықәса ҵуеит. 21 шықәса анысхыҵуаз инаркны сҽыжәлеит, сыхәмаруан. Аҽқәа ҳаныхәыҷыз инаркны бзиа иаҳбон, аҽқәа усҟан чистокровныйқәа ҳамаӡамызт, ашьацқьа злақәоу ҳамаӡамызт, аха аҭыԥантәи аҽқәа ҳаман. Абра сашьеи сареи ҳа ҳхала ҳаицыхәмаруан, Ҟәланырхәа край на край ҳәа ҳаицыхәмаруан, аӡҭалара иарала ҳцон, убас хәыҷы-хәыҷла агәыблыра ҳкит, сабгьы ҽыҩқәа анимаз ыҟан, аха сара саназҳа инаркны ҽыҩ иааӡаӡомызт, аха абарҭ местныйқәа ҳрықәтәаны убри ала агәыблыра ҳкит. Ахәыҷқәа, сыплемянницацәа, Валенсиа ҳәа иҟоу, абра зны аҩны иҳаман шықәсык, как член семьи ыҟан. Ихәыҷқәа ницәшәон акрыҿаҵара, нҿырҭла егьыҩны иаауан, асаркьа аадыртәон, ашоколадқәа, апеченьеқәа аҿарҵон, абас убранӡа агәыблыра рымоуп, иахьагьы ирымоуп, хәыҷык дканажьны лнацәкьыс хәыҷы абра ихәнаҵәеит, убри изыҳәан саргьы сгәыхшәашәа сақәтәаӡом сҳәеит, ларгьы дақәтәаӡом ҳәа ус еибыҳәаны ҳаҟан. Нас абри 8, 9 мая иааигәахо ианалага хәыҷык сыгәшәымшәа рҳәан, саргьы сақәтәеит, ларгьы дақәтәеит, всё равно ларгьы дақәҳартәеит. Ҳзыхәыҷыз аҽырҩрақәа рахь ҳаргон, убри аахижьҭеи агәыблыра ҳкны ҳауп. Сашьеиҳаб Џьамал иареи сареи ҳзыхәыҷыз аҽқәа бзиа ҳбон, акониушниахь ҳцон, акониушниаҿы аҽқәа ҳрықәтәон, ҳаиҳабацәа иҟарҵоз ҳбон, ҳрыцхраауан. Убри убыс хәыҷы-ҷыла агәыблыра ҳкит, ашкол сынҭаз, егьи срықәтәан, саргьы команда салагылан сыхәмаруан, нас хәыҷык санызҳа аусура салагеит, егьит азыҳәан уажәы сыхәмарӡом. Аҽырҩрақәа рҿы асудиацәахау саргьы убра срылагылоуп, аҽырхәмарра анцо иԥхьаӡатәуп, убарҭ рызегьы исыԥхьаӡоит, срыцхраауеит, рганаҿ сгылоуп. Аспорт аганахьала иугозар, аҽыбӷаҟазара актәи аҭыԥ исыргылоит, избанзар ҳзыхәыҷыз иароуп иаҳбо, иароуп бзиа иаҳбо. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа иаҳагьы угәы иахәаратәын иаауп, иаҳа еизырҳаны акомандақәагьы рацәахеит. Хәыҷык ацхыраара аҭазар, авагылара аҭазар, иҵегьы ишьҭыҳхыр, ари ҳаԥсуа ҵасуп, ҳара аԥсуаа иаҳтәуп, угәы иахәаратәын иаауп. Ҟәланырхәа ақыҭа уахьналало игылоуп Кира захьӡу аҽааӡарҭатә клуб. Араҟа иҭакуп аҽырхәмарра иалахәу ашьацқьа злоу англыз ҽқәа 12. Уаҟа иҭакуп Џьамал Ҳалуашь ихатә ҽы. Валенсиа иахьӡуп, 13 шықәса ахыҵуп. Арӡынба Ислам иҿы иҭиуан. Иара шықәсык анахыҵуаз инаркны исгәаԥхон, иасхәоит ҳәа салаган, иара иҭиӡомызт. Знык ирҩит, первое место агеит. Нас уи амышьҭахь исҭиуеит иҳәан, телефон дысзасит. Иасхәоит, аԥхьатәи сҽоуп иара. Уаанӡа аҽқәа срықәтәаны сыхәмаруан, аха иара абри аԥхьатәи сҽоуп, сара схатәы ҳәа сақәтәаны сыхәмаруа иароуп. Сақәтәаны сыхәмаруеижьҭеи уажәшьҭа бжьбаҟа шықәса ҵуеит. Ихәмарқәоу 12 ҽы аҟынӡа иҳазҭагылоуп ихәмарқәоу. Еихышәааӡалома, ус ишәымоума? Наи, еихаҳааӡалоит. Абра Агрба Ҳаџьым ҳәа дыҟоуп, абыржәы аҽырҩра азыҳәан аҽҵыс абра иҳамаз Надар Ешьыка иҽы аҟынтәи ааӡара даҿуп, шықәсык ахыҵуеит, нас ԥшӡала ҳаԥыхьаҟа маи азыҳәан двухлетка ҳаиҩуеит. Аҽыҩқәагьы ҳааӡоит, шьҭа хәыҷы-хәыҷла ҳҽеиҵаҳхуа ҳалагеит. Макьана игровойқәа рмацароуп иҳамаз, ааи. Ари ашьацқьа злоуп. Аб английский породы. Ан арабашьагьы хәыҷык алоуп. Аха ибзиоуп. Џьамал иеисны инеиз Аргәын Маба иара Гочуа ҷкәын, ашкол иҭан усҟан инеиуаз, усҟан ипподром аан аус зуан. Убра инаркны абыржәраанӡа ҳаицуп. Ушьҭа хәыҷык суаз стәеит, егьит, иҳәеит, аха сара убас иасҳәеит, абарҭ ихәмаруа ахәыҷқәа ааӡаны, замена ҟаҵаны, Учаган инаркны, уааины абра унрывагылоит, урывагыланы ус уаз ҳҳәеит, убас еибаҳҳәеит. Аԥшәмацәа ишырҳәаз ала, уажәы ихадоу акоманда ахәмарҩцәа инарҷыданы аҿар адыԥхьаланы ирымоуп, урҭ ргәацԥыҳәаны гәахәарыла иазнеиуеит рнапы злаку аус. Аҽқәа ирықәтәоуп, идырхәмаруеит, уи инаҷыданы аҽааӡараҟны аҽқәа ирхылаԥшуеит. Ианаамҭоу аҽазыҟаҵарақәа рахь иргоит, ишақәнаго акрырҿарҵоит. Молодежь шьҭа ҳаискьыс ихәмаруа иалагеит, дара ираҳҭартәын, ҳрықәгәыӷратәын ҳаҟоуп. Аҿар иуҵагылон бзиахалагьы, уџьабаа нымбашахалагьы, уаргьы агәаҳәара уоуеит, угәы духоит, иахьа Ҟәланырхәа ақыҭан убас ҳаҟоуп. Имаҷымкәан ачемпионат Абхазиақәа ҳаиааихьеит. Сыхәмаруеижьҭеи аҽыла ампыл асреи аҵәеигәыци хынтәрақәа, ԥшьынтәрақәа ҳаҵахахьеит акәымзар. Нас иҳақәҿиошәа иҟоуп иаҳа. Аиааирақәа ҳгоит есқьынгьы. Чемпионат Гәдоуҭами, чемпионат Абхазиума ҳахыхәмарлакгьы иҳақәҿиоит. Акоманда ӷәӷәақәа ыҟоуп, например, Лыхаа ӷәӷәоуп, Ҷандараагьы акоманда бзиоуп, Жәандрыԥшьаа урҭгьы бзиоуп, Аацаа абыржәы акоманда ҿыц аизгара иаҿуп, урҭгьы бзиоуп. Акомандақәа ишслабу иаҳа аӡәгьы дыҟаӡам. 2016 шықәса рзыҳәан Очамчыра акоманда чемпионат Абхазиа, ҳарҭгьы усҟан Гәдоуҭа ҳахәмаруан, Гәдоуҭа акоманда азыҳәан ҳақәгылан. Егьыҟамлаӡацт ҳәа сыҟоуп убри аҩыза, ҩ-таймк ҳахәмарны ҳахьыҟаз, ԥшь-таймк ҳахәмарит. Нас ҳарҭ ҳаиааит, аиааира ҳгеит, аха ԥшь-таймк ҳахәмарт, потому что ничиақәа ҟалон, атайм анынҵәоз ҳаиҭахон. Аҽыбӷаҟазара знапы алаку зегьы хашәала хәык рымаӡам, бзиа ибаны рхатә џьабаала ирааӡоит аҽқәа. Иҟоуп адгылара рызҭо ҷыдала аҽқәа бзиа избо аҭыԥантәи арԥарцәа. Сара сақәтәоуп, изыҟасҵоит. Егьи сара аус зуа дҳамоуп, краҿеиҵоит, краиржәуеит, нас ҳарҭ атренировкақәа анҳамоу аҽырҩра анааилакгьы, ҩымз-хымз зыбжьоу ҳааны ақәтәара ҳалагоит, ҳарҭ иазыҟаҳҵоит. Шьымҭан ҳазынтәыкгьы ҳаицаауеит, ҳаицҽыжәлоит, ашьшьыҳәа риск ҟаҳҵоит, кентерк ҟаҳҵоит, Нас акыр рҿаҳҵаанӡа ҳарзыԥшуп, аҽырҩра ааигәахо иналагаанӡа акыр рҿаҳҵоит, ирыцқьаны ипашәӡа иҭаргыланы ҳаҩныҟақәа ҳцоит. Нас хәымшхан ҳааины еиҭаҳгоит, проводкагьы ҟаҳҵоит. Ҳарҭ ҳамацара ари, изысҳәаз еиԥш, ицәгьоуп ааӡара, усҟак авозможностьқәагьы рацәаҩны иаҭахуп, ари рацәаҩны иҳавагылоуп, Аглофон адиректор Аргәын, уи дҳадгылоуп, Шуниа абри ахыбрагьы ҳзыҟазҵаз, абра шифер акәын иақәыз, ара зны анкьа аферма ыҟан, аӡы кылсуа иалаган, Шуниа аишьцәа Надари Гарики ҳәа иҟоуп, убарҭ иҳацхраан, абри ахыб ҳзааргеит, аӷәқәа иаҭахқәаз ҳзааргеит, ҳарҭ акапеи ҳамамхӡакәа, нас ҳара ҳхала ҳнапала иаҳхыбит. Егьыс акрыфараҿы ирацәаҩуп аҷкәынцәа иҳавагылоу. Аиҳабацәа иазгәарҭоит иахьатәи аҿар мҩа хымҟьарц азы аспорт агәыбылра шдырктәу, ақыҭақәа рыҟны иахьынӡазалшо ишаԥҵатәу аклубқәа, аҽазыҟаҵарҭақәа. Ҳаҩныҵҟа иҟамлар аиҿкаара, аҳәоу еиқәшәара ҳазҿу аус башахоит, иҳәоит аҟаза. Ҳара зынтәык ҳзаҿу, иахьа акомандақәа ҳа ҳамацара ҳакәӡам, ԥсы ахьынӡанаӡаӡо акомандақәа рацәоуп, абри аԥсуара мыӡындаз, ҳабдуцәа ҳабацәа иныҟәыргоз, убри мыӡындаз ҳауп ҳзаҿу, ҳашьцәа еиҳабацәа рхы ақәырҵеит Аԥсынра, абри аԥсуара мыӡындаз. Ҳарҭ убри азыҳәан ҳаҿуп, аӡәгьы хашәала имаӡам, харџьымзар, аха иахьа убри дус иҳалшо аԥсуара дус иҳалшо аныҟаҳҵалак, убасҟаноуп ҳаԥсуарагьы анеиқәҳарха, иҭахазгьы баша ҳхы ақәаҳҵеит ҳәа рымҳәартәын ианыҟало. Иазгәаҭатәуп ҳаԥсуа милаҭ хәмаррақәа Урыстәылагьы ишцырыргахьоу. Брасаиа Смыр дыҟоуп, сара Џьубиа Аҩӡба ҳәа дыҟоуп, Урыстәылан зныкымкәа аԥхьа ҳгәы игеихьеит. Москва, убра Жениа ҳҩызак дыҟоуп, талисманка ҳәа ласҳәап. Абри ҳкоманда бзиа ихылбаз, Аԥсынра бзиа ихылбаз азыҳәан Москва центральный ипподром аҿы убра аԥсуа гимн аҿалкит, аԥсуа флаг шьҭылхит, абри ҳаԥсуа ҽырхәмарра рызынтәык ахы инаркны аҵыхәанӡа зегьы еиҭарҳәеит, акомментатор еиҭеиҳәон. Лара конная прогулка аҽқәа лымоуп, убарҭ ҳарҭ хымш зыбжьаз ҳцан, ҳақәтәаны иазыҟаҳҵеит, ачаганқәа дҳарбеит, абрантәи ачаганқәа ҳашьҭит, уа иҵегь аҷкәынцәа ҳавагылан, ҳақәгылеит, 1 марта ҳақәгылеит. Уи аамышьҭахь иҭарагьы адиректор аипподрома дааин, иҭабуп идуӡӡаны ҳаиҳәеит. Иҭарагьы на 8 марта официально априглашение ҳаиҭеит шәаа ҳәа. Усҟан сара сымцаӡеит, аха ицеит аҷкәынцәа, сааит дыҟан, Џьубиа Аҩӡбагьы уи иҵегь аҷкәынцәа рывагыланы ихәмаруан. Аинтерес рымоуп ирацәаны, аха уи имариаӡам, ԥара бзианы иаҭахуп. Усҟан ҳара ҳхала ҳцеит, ҳхала ҳбилеҭқәа ааҳхәеит, нас уа аҷкәынцәа ҳԥылеит, зегьы, аха хәыҷык иеиуеит, абыржәы апрезидент конной федерациагьы иҳәон, иҟоуп, аинтерес змақәоу рацәоуп, аха хәыҷык аспонсор бзиа даҭахуп, аҽқәа уманы Урыстәыла уцаны ухәмарра азыҳәан уи харџь маҷӡам. Убри азыҳәан макьана хәыҷык ҳаиҵахашәа ҳаҟоуп, ихынӡарҳәо, иҟарҵар рҭахуп, ааԥхьарақәа ыҟоуп. Ажәытәан унеишь-уааишь ҳәа ззырҳәоз аԥсуа хаҵа еснагь аҽқәа ныҟәигон, еимырҩуазаргьы дҽыжәлон. Аҽықәтәашьагьы дақәшәон, иахьа аҽааӡара уадаҩхеит. Аицлабра ирыладырхәуа ракәзар, ҷыдала ахылаԥшра рҭахуп. Иҟоуп қыҭацыԥхьаӡа акомандақәа ахьырымам, уи зыхҟьо амамзаароуп, рҳәоит аҽыбӷаҟазацәа. Абыржәы ҳазынтәыкгьы аҽқәа дус ҳаҩны иҳамазҭгьы, амолодежь ҳзааӡаӡомызт. Иахьа акониушниаҿы рызынтәыкгьы ҳаҽқәа иҭагылоуп, амолодежь иаднакылоит. Иахьа хәымҽхан инеины ҽык дымрыцқьар, ааигәара имнеир, аҩны изтәаӡоми. Аҽы заҟа уара пату ақәуҵо аҟара, иаргьы усҟак пату ақәнаҵоит. Аҽы ахәмарраҿы иаурҵароуп, уақәтәароуп, есыҽны иҭугозароуп. Имариаӡам, аџьабаа ӷәӷәаны иамоуп. Аԥсуа ҵас уеилаҳәазар, иаҳагьы иԥшӡахоит. Абыржәы иалацәажәон акаскақәа ҳхаҳҵароуп рҳәеит, азецкақәагьы ҳашьымҵакәан ҳмыхәмар убас иҟаҳҵароуп ҳәа ирҳәон. 1 июня, День защитника детей аныҟоу, ахәыҷқәа ихәмарраны иҟоуп, ашкол иҭақәоу, 10, 10, 11 рҿы итәақәоу, Дәрыԥшь ақыҭаҿы ихәмарраны иҟоуп, уи абыржәы ахынтәны ихәмаруеит, ҩынтә ихәмархьеит, Лхаа, Дәрыԥшьаа, Ҟәланырхәаа рхы аладырхәуеит. Амолодежь есымша уиҵаҟьо, уиқәшәымшәо умҳәар, иумырбар, иаргьы егьизыӡаӡом. Аиҳаб иҟынтәи аҿаԥшылара, уара заҟа ухы мҩаԥуго иԥшӡаны, убриаҟара иазҳауа аҿаргьы ирбоит, игәныркылоит. Џьамал Ҳалуашь ицәажәараҿы иҳәеит, ҳаԥхьаҟа аҽырҩратә еицлабрақәа хыци хәымпали алагалара шырҭаху. Сынтәа Дәрыԥшь аԥхьа иҟарҵеит. Абри астрелала, ахыци ҳампалала ихысу аҽы иақәтәаны. Убри очково ишҟа иаиргар аҭахуп, очкоқәа аҭаны ахәмарраҿы ақыҭа цыԥхьаӡа аӡәык-ҩыџьак цо, ихысу, убри ирҭахуп. Макьана ацәажәароуп макьана ицо, аха убри убас иҟарҵар рҭахуп, иаларгылар рҭахуп. Амашәыр алԥха рымазааит аԥхьа иргыланы. Ари ҳабдуцәа иныҟәыргоз икарыжьыр иашаӡам, рызынтәык акомандақәа иахьа зхы алазырхәо, ари ашҭаҿы иахьа аголқәа иаҳа ирацәаны аӡәы иҭиршәт ҳәа уи даиааит амацара акәӡам. Иаиааиз акомандақәа рызынтәык ашҭаҿы инеиз ҳаԥсуара мыӡындаз ҳәа рқыҭа, зегьы ахьнеиуа ҳқыҭа збаҵахо ҳәа инеиз рызынтәык аиааира ргеит. Аиааира зларгаз рабдуцәа, рабацәа иныҟәыргоз рыԥсуара раԥхьа иргыланы икамыжьӡакәан инеит. Убри иахьа акомандақәа иказыжьызгьы ԥшӡала аԥхьаҟа урҭгьы еидгылап ҳәа ҳгәы иаанагоит, заҟа ирацәахьоу акомандақәа, усҟак аинтересгьы аҵалоит. Нас сынтәагьы ибзианы иҳацхрааит агосударство ԥшӡала, уигьы иаҵанакуа рацәаӡоуп, аԥара умаӡамкәан аҽы узныҟәгаӡом, аҽы ашҭаҿы ихәмарратәы ипашәӡа иузнагаӡом. Алшарақәа хәыҷык аҭахуп, убрахьынтәгьы хәыҷык иҳаур, нас ақыҭагьы хәыҷык иуцхраар, убасҟаноуп акоманда иныӷәӷәахо, аӡәк еиԥш уанеидгыло. Хымԥада, иахьа аклубқәа рыҟны аус руазароуп аветеринартә клиникақәа. Араҟа аҽқәа ианаамҭоу ацхыраара рырҭозароуп, ргәабзиара иашьклаԥшуазароуп. Иџьашьатәызаргьы, иара убасгьы АУЗИ, арентгени аус руазароуп. Аҽқәа ршьа рылхны игәарҭароуп, авакцинақәа рзыҟарҵароуп. Иахьа ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа ҳамам. Мап, Аргәын ҳәа дыҟоуп. Уигьы бзианы идыруеит, уажәы Урыстәылан дыҟоуп, тренер, Адгәыр Хагәыш иҽқәа азыҟаиҵоит. Нас уи иара постоянно дыҟан, акы анҳзеилымкаа иара ҳаизасуеит, са Есмыр еиликаауеит ибзианы, абри Женя Москва ҳақәдыргылоит ҳәа сызҿыз, уигьы телефонла ҳлызҵаауеит, егьыс аветеринарцәагьы ыҟоуп, аха Урыстәылантәи иааргоит, иҟарҵоит акәымзар, макьана Аԥсны иҟаӡам уи аҩыза. Урыстәылантәи иааҳамгаратәын, аҽқәа абра иҟақәа иҳааӡаратәын, иҩратәын. Да, уи ыҟоуп, аҽқәа абра ԥшӡала, Урыстәылан ҳаҽқәа аԥсуаа иҩқәоу зныкымкәа аԥхьахәқәа ргахьеит, сынтәагьы аԥхьахәқәа ргахьеит, дерби зегьы иреиҳау акубокгьы, вот Аргәын Мираб даиааит. Ара иауӡаратәын, ԥароуп, возможностьуп, аҽқәа ирықәтәақәо амолодежь агәыблыра ду ркыроуп, ԥарак руҭароуп, зегьы зыхҟьо аԥароуп. Иара иашьеиҳабык иеиԥш ҳколлектив рызегь ҳаидкыланы ҳимоуп. Иахаҭахугьы дӷьуп, иахаҭаху дҟәымшәышәуп. Избанзар, аколлектив аиҿкаара, аколлектив 10-ҩык, 15-ҩык ауаа ахьыҟоу, аколлектив гәыкала аизныҟәашьа, абри аиҿкаара даара ицәгьоуп, убри зегь илшоит иара. Аҽыбаҟазараҿ иахьа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, Аԥсны ахы иаҿу ихәмаршьа даара, иара ахәмарра убранӡа инеигт, урысшәала иуҳәозар, до идеала довёл, ихәмарра убас еиҿкаауп, убас иԥшӡоуп, ауаа иахәаԥшны иҿырҵаауеит убри. Уи адагьы иуаҩшьа, иԥсуара иаԥхьа иргыланы иаауп. Џьамал Ҳалуашь иҭаацәара аҟны иашьа иԥҳацәа аҽқәа ирықәтәоит, ишыхәыҷу агәыбылра ркхьеит. Аныҳәа дуқәа анымҩаԥырго еснагь ицоит, аҭаацәа анааилатәо, еснагь аҽыбӷаҟазара иадҳәало ажәабжьқәа ирылацәажәоит. Уи дара рзыҳәан зегь раасҭа гәыблыла изызнеиуа усуп. Ҳаныхәыҷыз аахижьҭеи саби саб иашьцәеи аҽырҩрақәа рахь ҳаргон, атренировкақәа рахь есқьынгьы акониушниахь ҳаубааргон. Иара убас аҽыгәыбылра ҳкит, нас иаархәеит ҳхатәы ҽы, Валенсиа ахьӡуп. Убри даараӡа агәыбылра ҳкит, ҭаацәала зегьы бзиа иаҳбоит. Аҽы сақәтәоит аигра аамышьҭахь баша рныҟәаразы, егьыс ахәмаррақәа рҿы мамоу. Есқьынгьы аҽырҩрахь ҳцоит, шьымҭан, аҽырҩрақәа ҟалаанӡа хәҷык заа аҽқәа рҿы ҳнеиуеит, зегьы аԥсшәа еибаҳҳәоит, аиааира ҳгоит ҳәа зегьы еибаҳҳәоит, ҳгәы ҳарӷәӷәоит, нас ахәмаррахьы ҳдәылҵуеит. Ахәмаррахьы ҳандәылҵлак, угәы былуеит, уи укоманда аиааира уҭахуп, усгьы даараӡа ҳгәы былуеит, ҳгәы хыҭхыҭуеит, ҳкоманда иааирц ҳҭахуп, убас егьыҟалоит, шыҟаҵоу шьҭа аиааирақәа есқьынгьы иаҳгоит. Ҟәланырхәа ақыҭаҟны патула, ҳаҭырла изнеиуеит еснагь згәы ҳаҵҳаҵо, аус бзиа иашьҭоу, адуи ахәыҷи ҳәа еилыххамҵакәа зегьы ирзыҟоу аӡә иакәны дрыԥхьаӡоит. Зҳәо еиқәшәо аԥсуа ҭаацәара нага, аӡәы итәы иашьҭам, зхатә џьабаала инхо, инҵуа, згәараҭа аԥсуа цәахоу, аԥсуара ныҟәызго ҩнаҭоуп Џьамал Ҳалуашь иҩнаҭа. Асида Саӷариаԥҳа, Адам Арџьениа, аспорт адунеи. Уланархәа ақыҭа жәытәнатә аахыс аҽыбӷаҟазара иадҳәалоу атрадициақәа ныҟәыргон. Иҟоуп ақыҭа иалиааз асовет аамҭазы Гәдоуҭа араион ахьӡала Қырҭтәылеи егьырҭ атәым тәылақәеи рыҟны иқәгылоз аҽыбӷаҟазацәа. Иахьа еиҵагылоу абиԥарагьы ари аус иацырҵоит, патула, ҳаҭырла иазнеиуеит. Иааиуа ҳапрограммаҟны ишәыдаагалоит Уланархәатәи аҽыбӷаҟазацәа ирызку анҵамҭа аҩбатәи ахәҭа. Ишәажәмыжьын. Ашьапылампылтә жәабжьқәа рахь. Медиалига аҵыхәтәантәи агәыԥтә етап ахәмарраҟны иԥылоит Аԥсни Синдикати ркомандақәа. Аиԥылара мҩаԥысуеит ҳазҭоу амза 31 рзы Москва Космос Арена астадион аҟны. Ари амаҷ иабзоураны еилкаахоит агәыԥ аҭыҵразы ахәмаррақәа ирыцызҵо акомандақәа. Аҵыхәтәантәи ахәмаррақәа рлҵшәақәа рыла агәыԥ Б аҟны Аԥснытәи акоманда атурниртә еихшьалаҟны ахԥатәи ацәаҳәа ааныркылоит. Аԥшьбатәи ацәаҳәа ахҭыркәшоит Синдикат ахәмарҩцәа. Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, аспорт абзиабаҩцәа, абарҭ ажәабжьқәа рыла ишьақәгылан иахьатәи ҳапрограмма. Шәареи ҳареи ҳаибабоит иааиуа ахәаша. Абзиараз!